Siulivut arnat ataqqisassat amerlaqaat. Ataqqisassanut ilaavoq Knud Rasmussenip nunatsinniit Alaskamut 18.000 kilometerinik isorartutigisumik angalaqatigisimasaa Avanersuarmiu Arnarulunnguaq. Kukkussagunanngilanga oqassaguma Arnarulunnguaq kalaallini siullersaalluni Amerikami præsidentimik ilassinninnikoq. Tassami 1924-mi Amerikami præsidenti Calvin Coolidge naapippaa. Taassuma saniatigut Issittumi angalasimanini peqqutigalugu Danmarkimi kunngip Christian qulinganit nersornaamik sølviusumik tunineqarluni. Kinaana taanna Avanersuarmiu Arnarulunnguaq. Unnuk manna Arnarulunnguaq sammissavarput, eqqaassutissamillu pilersitsinissaq aamma paasisaqarfigissallutigu. Illeq akunnermik ataatsimik aallakaatitsisussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Arnarulunnguaq amerlasuujusugut annerusumik minnerusumillu tusarnikuusajunnarsivarput. Immaqali inuttaa pillugu ilisimasavut killeqarsinnaallutik. Ataguli Arnarulunnguamut tunngassuteqartoq ilanngutassiaq takulaariartigu. Arnarulunnguaq Avanersuarmi 1896-ip nalaani inunngorpoq, qatanngutigiinni sisamaasuni nukarliulluni. Arnarulunnguaq arfineq-marlunnik ukioqartoq ataataat toquvoq. Ilaqutariit pilersuisussaarukkami Arnarulunnguup arnaata Panni toqoriaraluarpaa. Arnarulunnguaq toqutaalersoq ania qissaserpoq najani upillugu, taamaasillunilu Arnarulunnguup arnaata Panni erligilerlugu toqunnagu. Arnarulunnguaq toqunneqannginnini aappassaanik inunngortitaasutut isigaa. Taamaasilluni inuunermik periarfissinneqaqqilluni qujamasuutigalugu oqaluttuarisarlugu. Arnarulunnguup inersimasunngornera sammilaariartigu. Arnarulunnguaq 1921-mi Knud Rasmussen qaavigaarsuarmiteq peqatigalugu nunatsinniit Alaskamut 18.000 kilometerit angalaffigaat aamma Femte Thule Ekspeditionimik taaneqartartoq. Angalanermi Arnarulunnguup uia Iggiannguaq peqataasussaagaluarpoq. Iggiannguarli angalaneq suli aallartilluanngitsoq Nuummi puiammigut aseruuttoornini peqqutigalugu toquvoq. Iggiannguaq toqummat Knud Rasmussen Arnarulunnguamut oqaraluarpoq Avanersuarmut angerlarusukkuni angerlaannarsinnaasoq. Arnarulunnguarli ima akivoq: Siullermik ilissi pisariaqartippassinga, massakkut uanga ilissi pisariaqartippassi. Angalanersuaq Thule Ekspedition naammassigamikku 1924-mi USA-mi præsidenti ilassiartorpaat. Arnarulunnguaq angalanerup kingorna tuberkulosernini peqqutigalugu Danmarkimi napparsimavissuarmiilerpoq. Tassanilu aamma kunngip nersornaasiuttagaa sølviusoq pissarsiaralugu. Arnarulunnguaq 1925-mi ukiut sisamaannaat Avanersuaq qimaqareerlugu angerlarpoq. Angerlaramilu Carl Peary, Amerikamiup Issittumi ilisimasassarsiorsimasup Robert Pearyp ernera katillugu. Arnarulunnguaq 37-nik ujoqarluni tuberkulosemik napparsimalluni toquvoq. Ilanngutassiaq Arnarulunnguamut tunngassuteqartoq takoreeratsigu pulaartutsinnut maanga saaginnassuunga. Siullermik eqqaassutissamut suliniummut suleqataasoq Asii Chemnitz Narup, Issittumi angalatoorsuaq Karo Thomsen, itsarnisarsiorlu Pauline Knudsen. Tamassa. Qujanaq, qujanaq. Arnarulunnguaq sammivallaartinnagu imminut ilisaritilaarsinnaavisi? Immaqa ilinnut aallarteriaratta. Soorlu qanoq? Kinaavit? Ja, Asiimik ateqarpunga, Nuummi inunngorpunga 1954-imi. Taamaallaat qimappara 16 ukioqarlunga ilinniarnertuunngorniaq ilinniarfianukartariaqarlunga Københavnimut. Taava assigiinngitsunik ilinniagaqariarlunga nunatsinni angerlarpunga 82-imi. Qujanartumik kisianni suliffigisartakkama periarfissittarnikuuaanga nunatsinni tamarmut angalanissamut. Taamaattumik kaajallapajaarnikuuara nunarput tamaat assullu sumiiffinni ataasiakkaani pissutsit pillugit inuillu naapittakkama oqaluttuarisaaninngaanniit assut immersorneqartarlunga qujamasunnaqqisumik. Arnarulunnguaq inuuninni qanoq ilisarisimalerpit Arnarulunnguaq? Aap, taanna oqaluttuassartaqarpoq imannak, ilinniarnertuunngorniat atuarfianiillunga angerlarsertartorujorujussuugama. Taava imarsunni ingammik taavalu imaq alakkarusuttarlugu. Taava København avannaatungaani aqqusinersuup killinganiikkami Knud Rasmussenimut eqqaassutissaq. Soorlu kipparikullattorsuaq imatut ima isikkorippallaanngikkaluarluni kisianni alutornartoq. Taava nasittutut illuni Øresunimut. Taava sanioqqukkaangakku eqqarsartarama amigaatigilaarakku Qaavigarsuarlu Arnarulunnguarlu. Allanik aamma angalaqateqaraluartoq taakkunnguit kalaallit. Assut sanianiitikkusuttaraluarakku isumaannakkut. Taava taqqamunga pulasimarpasikkami taava toqqortaatigisimavara imaanngilaq ukiorpassuarni eqqarsaatigisarlugu taava kisianni eqqarsaat taanna takkuttarami Arnarulunnguaq sooq eqqaassutissiorneqanngilaq suli. Aap. Arnaammat taanna immikkut eqqarsaatigisarsimavara. Itsarnisarsiorpoq Pauline Knudsen, illit imminut ilisaritissinnaavit? Ja, tassa, Paalimik ateqarpunga, Upernavimmi inunngornikuuvunga, peroriartornerma annersaat Narsamiippunga. Taava nunatsinni assigiinngitsunik najugaqartarnikuuvunga. Suliffeqarlunga, ilinniagaqarlunga assigiinngitsunik taava meeqqakka allimmata itsarnisarsiummut ilinniarnikuuvunga maani Ilisimatusarfimmi atuariarlunga taava Tromsømi immikkut Issittumi itsarnisarsiornermut tunngasunut ilinniarnikuullunga. Illit Arnarulunnguaq qanga ilisarisimalerpit, tassa immaqa taama oqaatigisagaanni? Immaqa meeraallungali atuartalerama atuakkanik taava Thuleminngaanniit ilisimasassarsiornerit tallimassaat alutorisarnikuuara meeraagallaramali. Tassami inuusuttuaraallungali. Aap. Karo Thomsen, illit ilisaritissinnaavit imminut? Ja. Tassa Paamiuni inunngornikuuvunga. Taava immaqa Paaliup tungaanut nuna tamakkerlugu peroriartorfiginikuuara. Angalasarnani tunngatillugu massakkut taanna qitiummat eqqarsarpunga taanna aamma aallaavigerusullugu meeraagallaratta ataatatta angajoqqaatta tassa angalaaruttarnikuuaatigut angallatinik imaluunniit avannaaniikkallaratta qimusseqattaartarnikuuvugut. Immaqa tassa tassanngaanneernikuuvoq angalarusunneq eqqarsaatigalugu. Taava eqqaamasorujussuuara imaattumiilluta. Nanortalimmiisimassooq radioavisimi tusarnaarlunga sermersuakkoortut taaneqarmata tassani eqqarsaatigilernikuuara uanga aamma arlaannik taanna misilikkusussinnaallugu. Taamaattungaja aamma tassa meeraalluni immaqa inuusuttuaraalluni tamakkua qamaniilersimasut. Immaqa angujuminaattutut isikkoqarnikuugaluartut imaluunniit eqqarsaatigineqarnikuusut piviusunngornerit taanna aamma nuannersorujussuuvoq. Taava Arnarulunnguamik tunngatillugu imatut oqarsinnaanngilanga qanga qanoq eqqumaffigilersimaneriga kisianni tassa oqaluttuarisaaneq soqutigisarisorujussuuara nunatsinni. Taava tassani aamma pingaarutilerujussuugami soorlu naligiimmik periarfissaqarnissaq imaluunniit aamma pisinnaaffeqarneq ila tassaniittorujussuupput. Taava aamma tassani eqqarsaatigisarnikuullugu, nå, nunarsuarmi taamaallaat angutit piunngillat, arnartaqarpugut, arnaavugut aamma. Taakkua aamma pinngitsuinnatik oqaluttuarisaanermi inissaqartariaqarput. Taavalu aamma ataasiuffigalugu isumaqarpunga qanoq piginnaaneqartugut arnaagut angutaagutta angalanermut tunngasumik imaluunniit suliassanik assigiinngitsunik. Arnarulunnguup sortaajuna ilinnut tiguaasoq? Tassa soorunami qimussimik angalaqataaninni imaluunniit sermersuakkooqqarami siullerpaamik tassani angalaninni ilaanni taakkua nukissanik aallerfigisarpakka aamma iioqqeertugarput, iioqqiga ataatama ningiua. Taanna aamma nukissanik aallerfigisarnikuuara. Taamaakkami eqqarsaleraangama, nå, uanga nammineq taanna toqqarpara angalanissaq, ila nammineq kajumissutsinik, taava aamma akuerisariaqarpakka atugassarititaasut, artornartut, qiianartut, kaannartut, sunartut, ila taava eqqarsalersarpunga, nå, iioqqera taamani utoqqaalluni qisussanik aallertariaqartarsimavoq ulluinnarni illunnguanik kiassarniaruniuk. Taava uanga nammineq taamatut angalaninni toqqaasimanera peqqutigalugu taava aamma sapinngittariaqarpara. Ila tassani aamma Arnarulunnguaq ilaanni eqqarsaatigisarpara. Taamatut immaqa aamma nammineq eqqarsaateqartarsimassooq. Nalunarpoq soorunami. Kisianni tunngaviusumik taakkua, qanoq oqassagunga, nukiit tassaniittut. Ila inuttut tamatta piginnguatsiarpagut. Karo, tassa illit Arnarulunnguatullu nunatsinniit Alaskamut angalanikuuvutit 90-ikkunni. Canadamut. Alaskamut. Aa, ja. Utoqqatserpunga. Ja. Canadamut angalanikuuvutit. Ja. Angalaninni arlaatigut misigisarpit, tassami Arnarulunnguaq eqqarsaatigisarpit taamatut angalaninni? Ja, soorunami eqqarsaatigisartorujussuuvoq soorlu 90-ikkunni taamani angalagatta pissutsit soorunami allaapput 1921-minngaanniit. Taamaakkaluartoq qimussimik aallarnermi atisat taakkua atorlugit takorloortarpara periuseq taannaasoq. Ila imaassinnaavoq taava atortorujussuartugut allatigut. Kisianni tunngaviatigut qimussernerup taamaannera taamaattuaannarpoq. Nutaanerusunik pisuuppat imaluunniit taamanippisimaappat. Uanga taamatut eqqarsartarpunga. Taamaakkami eqqarsaatigisartorujussuuara, ilaasarpoq. Eqqarsartarpunga, nå, immaqa taamatut aamma pisimassooq taamanikkut. Qangarujussuaq angalammata ilaa. Asii illit. Arnarulunnguup sortai ilinnut tiguaanikuuppat? Tamatigoortorujussuarnik piginnaaneqarnera. Taanna uterfigilaassavara, arnarpassuit akornanni peroriartorpugut uagut qatanngutigiit. Anaanakkut arfineq-pingasuupput, taakkunannga tallimat arnaallutik. Suliumatuut, eqiasuitsut, sutigut tamatigut ikioqatigiillutillu inuuneqartut akornanni perorpugut. Aamma arnat angerlarsimaffitsinni aamma ningiukkunni initullutillu annertuumik akisussaaffeqarlutik ingerlatsisuupput. Taamaammat taakkua perorfikka aamma tamatigoortuummata taava Arnarulunnguamut tunngasut atuarnerini aamma piginnaanerparparpassuaqarpoq. Ningiora ajunngitsuugut oqassagaluarpoq arnatullu angutitullu sulisinnaasoq. Ningiora uanga ukiuni marlunni ima angajulliulaarpoq Arnarulunnguaminngaanniit. Okay. Taava eqqaamavara aamma Uummannami napparsimavimmi sulinikuugama oqalutsitut uiga ukioqatigeeqqaarakku. Taava nakorsat taakkua paarsilluartorujussuugamik nunaqarfittaanik Uummannap, ukiuugaluarpat, imarorpat, sugaluarpat. Taava qimussimik ima niaqorniartussaalluta ima qeqertat tungaanut aqqutaa atoratsigu. Taava nuussuup qeqqarpiaani nunakkoorluta. April qaammataani. Taava tassani nunakkoornitsinni anorersualerami persertorujorujorujorujussuulluni. Nalunngilarput ima qamutinut ima toqqit ima nappariarlugit unnuisussalluta. Taava eqqaamangaarput uanga nakorsaq arnaq tassani tupermeeqatigalugu sikorniliivillunga taava Arnarulunnguup kiinaa nuisutut ikkami. Taava eqqarsarlunga taanna ajortarsimannginnami angalatoorsuulluni ajornavianngilaq, toqqissillunga sinippunga. Okay. Unnuk taanna persersuut ataani. Alutornaq. Ja. Pauliina Paaliit, immaqa oqaatigisinnaavara, Arnarulunnguaq pillugu illit leksikonipajaasimassuutit. Sunartaa tupaallaatiginikuuiuk Arnarulunnguamut? Assut naluara tupaallannikuunerlunga, kisianni tupigiuaannarpara arnaq taanna pinertussusia. Ilaatigut napparsimarujussuartarluni anigortarlugit, uini annaallugu, taamaattoq piumassuseqartuarluni ingerlariaqqinnissaminut, taanna taamatut qanoq imminut ingerlatissinnaanera qanoq, taanna tupigisarpara. Assoruussinnaanera ullukkut soorlu Asii oqaatigigaa arnatullu angutitullu sulisarpoq. Knud Rasmussen oqaatigivaa ullukkut angutitut sulisarpoq angalanerminni, taava tammaarfissaminnik imaluunniit unnuiffissaminnik tikikkaangamik taava arnat suliassai aallartittarpai. Taamaattumik qanoq oqaatigineqarsinnaavoq marloqiusamik immaqa sulisimavoq angalanermini. Angutitut arnallu suliassai. Soorunami angutit aamma tikikkaangamik uninnganeq ajorput. Piareersagassaqartuaannarpoq kisianni taassuma saniatigut aamma oqaatigineqarpoq inuttut piginnaanera ilagisani qanoq ilorrisimaartinnissaat, ilorrisimaartumik isersimaffissaqarnissaat, nuannisarnissaq, toqqissisimanissaq, taanna isumagisinnaallugu naak ila ulloq naallugu assorornikuugaluarluni. Taannartaa assut uanga nersornarivara. Suminngaanniimita immaqa nukimmik pisimava? Immaqa taanna arfineq-marlunut ukioqarluni taanna toqutaasissagaluarluni inunngoqqinnerani pisinnaava? Naluara akisinnaanerit kisianni immaqa aamma tassanngaanneersinnaava? Taamaalluarsinnaavoq, oqarsinnaanngilanga. Kisianni isumaqarpunga immaqa inuusimassasoq qanoq suliassamini siumut eqqarsartorsuunngitsoq kisianni massakkut sussuunga ila. Taanna immaqa pisussat imaluunniit pereersut pivallaarnagit kisianni massakkut iliuusissani qanoq. Taanna aallunnerullugu eqqarsakuluppallaarnani immaqa. Karo, tassalli aamma Issittumi angalatoorsuuvutit. Taamatut angalassagaanni suut nukitiffigisariaqarpat? Tassa siullermik taanna aalajangersimagaanni peqataaniarluni. Ila taava tassani aamma akuerisariaqarpoq atugassarititaassuugaluartulluunniit atussallugit. Aamma oqartarnikuuvunga, eqqaasarnikuuvunga soorlu taamatut ila Issittumi angalatilluni imaluunniit sumiluunniit immaqa angalatilluni aamma ulluinnanngortarpoq. Ississinnaasarpoq 30-nik, 40-nik. Soorlu 50-inngoraangat taanna ajuusarpoq. Kisianni aamma ulluinnanngortarpoq. Ila atisavut taakkua atortakkagut sungiuttarpagut, nerisassat taakkua sungiuttarpagut. Piareersagassat, tupertornissat, naluneq ajorparput ullaakkuminngaanniit unnukkumut tikinnissap tungaanut suliassat suunersut agguataarlugit kiap arlaat taakkua suliarissavai. Taanna piumagaanni taamatut angalarusulluni aamma nukimmik aallernartarpoq tassuunatigut. Soorunami oqittuinnaaneq ajorpoq Issittumi angalalluni ilaanni qiianartartorujussuuvoq unnuaannakkut tupermiitilluni anillattariaqarnissaq taanna nakernanngitsorujussuuvoq kisianni allatut ajornaqaaq taamaaliortariaqartarluni ila. Taava naammagalugu nalunagu, nå, piffissaq imaassippat illoqarfimmut tikittussaavugut. Ila taava inuuneq allatut pissooq ullut taakkua. Arnarulunnguaq arnartaavoq, illit aamma arnartaavutit angalagavit. Taanna qanoq misigisimanarpa arnaalluni? Tassa soorunami uanga taava naapitassakka allarujussuupput, naluakka angutit qanoq naapittariaaseqarnersut, kisianni soorunami angalaqatigiikkatta taakkua paasisaqarfiginikuuakka. Kisianni tassa eqqarsaatigisarpara taanna taamatut angalaqatigiittut arnarlu angullu, qanoq oqassuunga, immaqa tamakkernerussarpoq taamatut angalaqatigiitsilluni ila tikitassat taakkua aamma taamaasillutik naluneq ajorpaat, nå, arnartaqarput, arnamut oqaloqateqarsinnaapput, imaluunniit angutitaqarput, angumut aamma oqaloqateqarsinnaapput. Ila taannartaa tamakkiisutut qanoq pisutut taava isigisarpara. Aamma pissusissamisoornerusutut. Paasinarpa soorlu illoqarfimmut tikilluni ila, inuit naapitavut arnaapput angutaapput, niviarsiaraapput, nukappiaraapput, ila taamatut naapitaqarluni, tunniussassat, taavalu aamma pissarsiassat annertoorujussuupput. Asii Chemnitz Narup, tassa illit aamma Arnarulunnguaq nuannarivat. Qanoq malugisarpigik, ullutsinni ilisimalluarparput Arnarulunnguaq? Imatut oqaatigerusuppara 2007-8-kkunni suliamik aallartitseqqaaratta, Paali aamma suleqatigivatsigit. Taava aningaasaliissutit siulliit atorpagut Paaliit illit oqarnittut leksikonileriarlugu. Ja. Paassassarsiorputit soorlu Det Kongelige Bibliotekimut, ila Arnarulunnguamut tunngasut suuppammi taava. Taava paasinarpoq imatorsuaq allagaatigineqannginnami. Taamaattorli qujanartumik assit qassiit taamanikkut aamma ima naammattoorakkit taakkua atorluarlugit. Tassanngaanneerput uanga ilisimasakka, ilisimarikkanninngaanniit ilaartoqqikkakkit illit. Taava aamma Maaliarviipik kalaallit arnat pillugit atuakkiaani 1990 aallartinnerani saqqummersumi aamma Arnarulunnguaq pillugu allaaserisaqarpoq. Tassuuna paasivara aamma uineqqissimasoq kinaasimanera. Kisiannili ima kinguaaqannginnami. Ja. Taamaammat pingaartorujussuuvoq uagutsinnut eqqaassutissaqartissallugu kinguaaqanngimmat, eqqaassutissiunngikkutta taava imaassinnaavoq kingulitta aamma ilisimasaqarfigissanngikkaa. Tassuuna. Taavalu Aqqalu Lyngip taalliani 1982-imi saqqummerpoq, atsernikuuaa Tupigusullit angalapput. Tassani attortinnartorujorujussuarmik Arnarulunnguaq pillugu taalliaqarpoq. Taava tassani versimi kingullermi, versimi taaneqarsinnaavoq, imatut aperigami: Illimmi ima eqqaassutissiorneqassanngilatit, atuakkiarineqanngilatit, aamma taakkua qamuunga toqqorpakka, assorujussuarlu taanna utertarlugu taallaq tusarnerlunilu imartungaarmat ataqqinninneq angissavoq Arnarulunnguamut, tassuuna oqaatsit pikkunartut atorlugit apuukkamigit aamma uagutsinnut tamatsinnut. Paali, tassa Asiip oqaatigivaa annerusumik allaaserineqarnikuunngilaq, kisianni Tidens Kvindemi allaaserineqarnikuuvoq Knud Rasmussenip apersorneqarnera aqqutigalugu. Taanna qanoruna imalik? Tassani Knud Rasmussenip immikkut Arnarulunnguaq allaaserivaa, taamani immaqa arnat allaaserineqarpallaarneq ajorput, piffissaq allaagami taamanikkut arnat, taavalu aamma qanoq nunap inoqqaavi imatut soorlu ilisimasassarsiortut akornanni naak pinngitsoorneqarsinnaanngikkaluartut, kisianni annertunerusumik eqqaaneqarneq ajorput. Taava Knud Rasmussenip taanna allannguivoq tassani Tidens Kvindemut Arnarulunnguaq allaaserigamiuk, taavalu qanoq angalanerminni iluaqutigisimatiginiarlugu tassani allaaserivaa, kisianni aamma inuttut piginnaanii nersualaartorujussuullugit. Soorlumiuna malunnartoq Knud Rasmussenip Arnarulunnguamut kiinertariaasia kusanartoq immaqalu aamma ataqqinnilluni. Taamatut paasineqarsinnaava? Tassa soorlu atuakkiamini Fra Grønland til Stillehavet, tassa naggassiutiginerusussimagaluarpaa siullermik saqqummiigami Arnarulunnguup oqaatigisimasai New Yorkimiikkamik. Kisianni taava immaqa taamanikkut forlagi saqqummiissussap akuerisimannginnamiuk. Kisianni kingusinnerusukkut taamatut aamma allaat saqqummeeqqikkami, taava tassani naggassiutissimavaa Arnarulunnguup oqaasii. Taava isumaqarpunga pingaartissimagaa angalaqatitut inuttut, isumaqarpunga aamma inuttut Knud Rasmussenimut Arnarulunnguaq isumaqartorujussuusimasoq pingaaruteqarlunilu. Taamaattumik aamma atuakkami naggasiitissimavaa oqaasii issuarlugit allallugit. Karo, ataqqeqatigiinnissaq angalanermi qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq assut ataqqeqatigiinnissaq, tatigeqatigiinnissaq. Nalunagu uumap angalaqatip ukua piginnaaneqarfigigai, uumalu allap allanut piginnaaneqarluni. Taava taamatut akunnerminni soorlu tapertariisinnaallutik, taanna pingaarutilerujussuuvoq. Taamaakkami tassa paasilluarsinnaavara taamatut qiviarsinnaasuugaluartut ilaa kingumut. Oqarluta naamik Arnarulunnguaq soorunami pingaarutilerujussuartut aamma inissisimanikuuvoq angalaqataanermi. Soorlu aamma allat angalaqataasut aamma taamatut. Tassa pingaaqqaaq assut. Uterfigeqqissavarsi. Karup angalaqatigisimasaa uialu Uno Fleischer maanna takusaqarfigissavarput. Uno aperaarput Arnarulunnguup aqqutigisimasai tumisiorlugu qanoq issimanersoq. Angalatoorsuaq paasiniaavigaarput. Knud Rasmussen 1921-mi paasisassarsiorluni qimussikkut angalasussaasoq Arnarulunnguup paasisassarsiorluni angalaqataasimanera Arnarulunnguup nersorniarlugu maanna sulissuteqartoqaleruttorpoq. Arnarulunnguup paasisassarsiortunut ilaalluni qimusserfigisimasaa uuma angutip aamma aqqutiginikuuaa. Taamaammallu Arnarulunnguup nersorneqarniarnera pillugu ima oqaaseqarpoq. Tassa inissaminiippoq. Inissarluinnaqqeqqissaaminiippoq. Kisiartaalluni, siullerpaalluni tassa arnaq nunatsinninngaanneersoq inuk naggueqatiminut taamaalilluni tikeraarnikoq paasissutissanillu katersinermi suleqataalluni assorsuaq tulluusimaarnarpoq tassami nuanneqaaq. Arnarulunnguup qimusserluni aqqutigisimasai aqqutigalugit qanormita issimava? Tassa nuanneqaaq soorunami taakku aqqutaat inuunerallu atuallallugu inuuffigigatsigu aamma takorloortaratsigu ingerlaarnitsinni uagutsitulli aamma ingerlasimassasut uagut qimusseratta amernerlu atisaqarluta taavalu kalaalimininnerlu nerisaqarluta. Tassa takorlooruminartorujussuuvoq qanoq ingerlasimanersut. Unnuisarneri, piareersaqqittarneri, taannalu misissuineq assaalluni soorlu taavalu oqaluttuani upperisaanillu katersineq tamakku soorunami takorloortarpugut uagut suliatta avataaniittut. Kisianni tassa oqarnittut, Arnarulunnguup ulluinnarsiutigilluinnarsimassava. Nalinginnaavoq tassa inuunini ingerlatiinnarpaa soorlu illoqarfimmi uagut inuunerput aamma ingerlavoq. Tassunga arnamut aamma inuunera asimit ingerlaarneq issittorsuarmik ingerlavoq. Unukkut ingerlaarnerminni Arnarulunnguakkut ingerlaarfigisimasaatigut inuit naapittarsimasai aamma naapittarpai. Tamannalu Unuup nuannaarutigeqaa. Arnarulunnguummi suleqatigilluinnartarsimasaa Rose Eqaliooq naapippaa. Tassa taassuma ukiup iliuutsoq missaani najorsimavai. Rose Eqaliooq taanna pissarsivigivarput qanoq issimanerani soorlu nipaatsuuvoq ila inooqataallunilu imatut malunnarani. Arnarulunnguaq inuk nipaatsuullunilu saqqumisuunngimmat inuttut kinaanera iserfigiuminaassinnaanera Unup eqqaavaa. Inuunerali tumisiorsimallugu allaavoq. Kisianni angallavigisimasaa angallavigereerlugu tassa ilisarisimalernarpoq kinaanersoq. Naapitai suliai ullormut suliarisartagai allarpassuillu soorlu eqalunniartarnera inuussutissanik oqqaaqataalluni ikiuilluni Knud Rasmussenikkut suliai annertugami. Oqaluttuanik katersineq assaaneq taavalu aarnussat katersorniarneri aamma ajornakusoorluni inuit attavigivinngikkaanni qamunga pulaffigalugit soorlu tamakkuninnga tigooraanni ajornarami. Tassa suleqataaffigisimassava aamma toqqissisimatitsissimassooq arnaagami ilaallunilu. Taanna isumalorujorujussuugami angalanermi. Uno Fleischerimut qujavugut. Paasiit una Arnarulunnguup pikkorissisaa qanoq oqaluttuarineqarsinnaava? Tassa isumaqarpunga arnaasimasut pikkorissorujussuaq piginnaanerpassualik. Ammerisinnaavoq, atisaliorsinnaavoq, qimussersinnaavoq, terianniani pullateqartarpoq, eqalunniartarpoq. Taava aamma piginnaaneri, avatangiisini minut malussaaqqissaarneq, avatangiisini maluginiartarsimassavaa sila qanoq allanngulerpaa, siku angallavigisarput qanoq ippa. Tamakkua assigiinngitsorpassuit uumasut suut aqqutaani maluginiartarsimassavai, taamaasillunilu aamma qanoq iluaqutaasorujussuusimassooq, qanoq malussaatini sapinngisaminik atortuaramigit. Karo, tassa Uippi oqaatigivaa misigisimalluni ilikkarsimallugu Arnarulunnguaq, illimmi qanoq misigisimavit? Tassa soorunami ugguuna aamma suleqatigiinnitsinni, taakkuulluta tukummeqaavigaqqila. Paasisanik ulikkaarpugut, kisianni aamma tassa ilumoorpoq. Arnarulunnguamut tunngasut paasissutissat annertunngillat, soorlu allat naleqqiullugu. Taamaakkami aamma nuannerpoq taamatut atuakkiarineqarnera eqqarsaatigalugu. Siunissaq eqqarsaatiginerullugu aamma. Ja. Pingaarutilik arnaq. Nuanneq isigalugu, aamma nalunagu paasillugulu taamatut pisoqarnialersoq aamma unnummut taamatut eqqartoripput. Pingaarutilerujussuugami aamma oqaluttuarisaanitsinni ila. Asii, tassa oqaatigivat gymnasiartillit Danmarkimi. Taanna Arnarulunnguaq soqutigilersimallugu. 2008-mi aallartippusi, una eqqaassissamik nappaaseqarnissaanik suliaq aallartillugu. Kisianni oqaluttuarisinnaavigit aallartinnera maannamullu? Qanoq ingerlavisi? Suleqatissarsiorneq tassani pingaartorujussuuvoq. Taamani uagut pingasuulluta suleqatigiinnerput aallartipparput. Taava aamma Tukummeq Qaaviaq, Karup eqqaavaa, tassa 54-eqatinnguaq suleqatiginikuusara aamma Avanersuarmioq arnaq piginnaanneqqortorujorujussuaq. Taava aamma allanik ilaqarluta aallartilluariarluta aningaasaliissutit ikittunnguit atorluariarlugit. Taava uanga allamut sangusoorama, taama oqaannarlanga. Qinikkat sulileriarama tassani freerfeqanngivilluta ingerlarsortaratta uninnganikuuvoq suliarput, taava ukiut marluk qaangiupput ima taava sianerpunga qaa aallarteqqinniarta. Taava tassa ukiut marluk ingerlanerani ingerlarsorsuataarpugut. Taava aningaasaliissutit naammattut pigileratsigit tassa suliaq aallartivissinnaanngorpoq. Aamma qujanartumik ima Paaliit suleqatigigatsigu aamma uninngateriarlugu aallarteqqikkatta immitsinnut oqaluuppugut qanoq ililluta atuakkiornertaa isumagisinnaassavarput misilittagaqartuunik, aamma atuakkiornerup silarsuaaninngaanniit. Taava isumassarsigatta Katja Frederiksen ima peqatiserissallugu. Taassuma ima misilittagai atuakkiornerup tungaatigut annertupput aamma nammineq saqqummersitsiveqarpoq Iperaq. Taava tassani oqitsunnguamik ikaarsaartutut uanga isigisarpara Paaliip suliani nangippai, Katji peqatigalugu. Taava aamma aningaasanik aqutsillaqqissumik ilaqariaratta, Mille Søvndal taavalu nittarsaassinissamut Arctic Winter Games-eqarnissaanut suleqatiginikuusama Aviaja Lyberth Lehnertip aamma ilanngunneratigut suli nukittunerulerpugut, angutitaqarpugut aamma marlunnik. Jens Danielsen oqarputit aamma tusarfigiumaarlutigu, Avanersuarmioq taavalu Aqqalu Lynge. Sunngiffitsinni sammivarput aamma ikiortissarsiornikuuvugut aningaasassarsiornissamut. Taava nuannersorujussuarmik aamma Karo eqqaatsiarpat, naapittarnitsinni soorlu arlaat oqarpat allap taava isumassarsiaq taanna nangillugu. Isummersoqatigiinneq, isumassarsioqatigiinneq soorlu pikialaartutut illuni. Ila sunaana taama nuannertigisoq. Nuanneq. Ja. Taama pasippoq. Iluu. Sumut killippisi? Tassa aningaasat uagut katersugassagut tassunga eqqaassutissamut 1 million tungaanooramik. Naammatsipput taavalu nalunngisassitut Aka Høeghip suliarisussaavaa ikiortissarsiornikuuvoq aamma qiperuisartumik tamakkuninnga angisoorsuarnik. Juunip 21-ani, 27-ani aallartissapput, taava septembarip qaammataani naammassivissapput. Tassa suliarujussuussaaq. Taava aamma ilissi ingerlavusi atuakkiornermut tunngasortaani. Ingiaqatigiissuugut naggataanilu nalliuttorsioqatigiilluta septembarip 22-ani. Pissanganaq. Ilissimi sumut killippisi? Tassa uanga allat tassakka naammassivakka, tassami Arnarulunnguaq pillugu. Tassa taava Katsimut tunniuppakka, taava Katsikkut aaqqissuuppaat, taava imaassinnaavoq allannguilaaqqittunga tassani. Taavalu assit toqqartugassarivagut taavalu aamma nassuiarlugit assit suut imarineraat. Atuakkat taakku atuarfinni atorneqarumaarput immaqa qanoq takorluuivisi? Tassa sapinngisamik uanga allannikuuakka kikkunnut tamanik atuarneqarsinnaasutut, soorunami meeqqat mikisut immaqa soqutiginnavianngilaat atuassallugit, kisianni immaqa aamma ajornakusuulaassapput, kisianni tassa inuusuttuaqqanik inersimasunut tamanik naatsorsuutigaara soqutigineqarsinnaasoq. Taavalu aamma oqaatsit assigiinngitsut atorlugit saqqummissoq kalaallisut, danskisut tuluttullu. Tassa uanga imminut oqaatigisinnaavara Arnarulunnguaq ilikkarnikuuara immaqa taama oqarsinnaavunga Ole Kristiansenip atigaa Arnarulunnguaq taassuma kingorna aatsaat iluamik paasinerivara. Uku una atuakkiaq saqqummerpat taamatullu eqqaassissaq qanoq naatsorsuutigineqarsinnaasava siunissami taava tassa puigorneqarsinnaajunnaasava? Immaqa asii. Suu, puigorneqarsinnaajunnaassaaq. Nammineq aamma nunatsinni aamma nunani allani angalagaangatta maluginiartartorujussuugunarpagut tamavitta eqqaassutissaqaraangat imaluunniit eqqumiitsuliamik takornartamik naammattoorsigaangatta. Taanna ima Nuup saavaniittussaassaaq pissutigalugu inuppassuit sinerissatsinninngaanniit Nuummukaasarput ilaqutserillutik, ilinniarlutik, pikkorissariartorlutik takornarissat takkuttuaannarput, taamaammat takorloorpara imannak takugaangamikku taava alapernaalissapput, taava atuagaq aamma soqutiginerulerlugu immaqa ujartussavaat. Aamma tuluttuujunera eqqarsaatigalugu naggueqatitta ilaat oqaatsigut atorneq ajorpaat kisianni tuluttut oqaluttuullutik taakkununnga aamma imaat piukkunnartorujussuuvoq. Suu ilaa taamatut puigorneqanngisaannassaaq. Qanoq ilisimaneqartigiva Arnarulunnguaq? Naluara naggueqatitsinni angalagavit maluginiarsimanerit ilisimaneqarnersoq. Imatut eqqaaneqarneq ajorput aamma tassami eqqartorneq ajorparput taamatut. Kisianni taassuma kingorna uani suleqatigileratta, tassa attaveqarnikuuvugut aamma akitsinnut paasitillugit imaattumik suliniuteqarpugut massakkut. Tassami nuna taanna aamma angalaffiginikuugamikku ila Alaskamullu Canadamullu taamaakkami soorlu aamma uani saqqummersinneqarnermi oqaatigineqarpoq naapitaqarnikuupput soorunami taamanikkut uagut angalagatta aamma inuusut. Qanoq tiguneqarpa attaveqaravit naggueqatitsinni? Tassa soqutiginnittoqarpoq. Kisianni aamma nalunanngilaq allatut qanoq oqassuunga. Immaqa uagutsitulli qanoq ukkataritinngikkaat. Kisianni qularinngilara saqqummerpat aamma atuagartaa taanna ila taamatut oqaaseqarnera aamma sunniuteqarumaarpoq. Taanna qularnanngilaq. Tassa Arnaq nipaatsunnguaq imminut takoqquallaanngitsoq 37 ukioqarluni puammigut naatsorsuutigineqarpoq ila taamatut tuberkuloserluni toqusoq. Inuuneq sivisoorujussuanngikkaluarluni kisianni imartoorujussuusimavoq. Aamma angalanermini kakiuinerit titartarsimavai. Tassa piginnaaneqarluarsimasoq una aamma tamakku tungaatigut. Tassa imatut uanga isigisarpara qanoq akunnattoorfeqanngitsoq arnaq. Aamma illuliortarpoq. Qeqertamiikkamik King William's Islandimi nillertimmat suli qaavigarsuaq utaqqillugu ingerlariaqqinnissaminnut taava nillertippallaaqimmat illuliorsimavoq. Arnat Avanersuarmiut inughuit illuliortaramik ukiivissanik. Taamatullu aalisartarluni, ukalerniartarluni aamma ilaa. Sukkasimassaqaaq taava? Malersorneq ajorpaat. Aa, ja. Ja. Qanoq taasarpaat, ukalerniuteqartarput. Aa, yes. Qujanaq. Asii una eqqarsaatigeriarakku massakkut sulinersi. Tassa septembarimi taava qanoq iliorumaarpisi taamatut pikialaartitsissavisi arlaannilluunniit? Soorlu illit oqartutit immaqa. Arnarulunnguaq massakkut imatut ilikkarsimatigivarput takusinnaavarput imminut persuarsiutigisimanngisaannarpoq. Persuarsiutigerusupparput. Isumaqarpugut pissutissaqavilluta. Arnat taama piginnaaneqqortutigisimasoq inuunikikkaluarluni tunniussimasai aamma akitsinnut nalitoorujorujussuupput. Taamaammat atuakkiornermut tunngasortaa uagut suliagut ataqatigiissaqqissaartussaassavagut, taava ulluleereeratta september 22 toqqarparput. Aamma Nuup saavaniittoq taanna katersugaasivinnguaq Nuutoqaq inniminnerneqarpoq, tassani kaffillerumaaratta takorloorpara taanna ima eqqaasutissaq uleerneqareerpat, taqqamunga iserluta kaffisoqatigiilluta atuakkamik saqqummersitsinersoq ilissi aamma persuarsiutigalugu. Uterfigiumaarparput, pavut pisussat. Ulloq taanna toqqarsimavarput kiattut nassuialaarliussooq. Apeqqutigileruttorlugu. Uanga nassuiarsinnaavara. Tassa ulloq taanna Knud Rasmussen ullorsiutiminnut allannikuuvoq tassa Thuleminngaanniit ilisimasassarsiornerit tallimassaat tassani naasutut, naammassisutut ullulernikuugamiuk. Tassa Sibiriamiinnermi kingorna taava Nuummimut uteqqikkami taava tassa suliani naammassisutut naatsorsuutigamiuk ulloq taanna. Tassa naammassigamikkit tassanngaanniit oqaluttuassartaani iseqqilaarpunga. Assut alutorigakku Amerikami præsidenti 1924 aamma naapippaa. Qanoq oqaluttuassartalinnguuna? Tassa Nuumminngaanniit Seattlemut umiarsuarlutik tikissimapput. Taava Seattlemi pigamik taava aviisiliortunik assut soqutigineqarsimapput apersorneqaqattaarsimallutik, tassami Knud Rasmussen oqarpoq tassa illoqarfissuarmi pigamik tassa eqqissisimaarfeerullutik kikkut tamarmik soqutiginningaarmata. Taava taamaasilluni aamma nutaarsiassat immaqa præsidentimut apuussimassapput. Taava Seattlemiitillutik qaaqquneqarput præsidentimut, USA præsidentianut. Tassa Washingtonimut novembarip sisamaani præsidentip illorsuanut ilassiartorsimavaat. Aa. Taassuma kingorna aamma Kongressi den 10.-minngaanniit aamma nersornaamik tunineqarpoq. Taanna aamma oqaluttuassartaqarpoq. Suu, tassa Danmarkimut pigamik taava sivitsunngitsoq Arnarulunnguaq napparsimaleqqippoq. Tassa uani angalanermi arlaleriarluni napparsimavoq. Kisianni tassani Danmarkimi pigami paasivaat TB-qartoq. Taava Øresundshospitalimut uninngasimavoq sivisuumik, aamma pilatsissimavoq, soorlu siutimi tunuatiguugunarpoq pilatsissimavoq. Tassa uninnganerani kunngi saqqarmiuliisimavoq Femte Thule-ekspeditionimut peqataasimasunut. Taamaattumik Arnarulunnguaq najuussinnaanngimmat taava Kunuunnguup Knud Rasmussenip Øresundshospitalimut pajugutigisimavaa saqqarmiussaa. Tassani aamma ajukkussimavoq taamatut saqqarmiulerneqarnissaminut. Soorlu oqarsimasoq, angutit aqqutissiuipput nammineq malinnaaginnarluni, taamaattumik ajukkulluni taamatut pineqarnissaminut. Aa. Qaanaamut maanna attaveqassaagut, attaveqarfigaarpullu Uno Fleischerip Karo Thomsenillu angalaqatigisimasaat Jens Danielsen. Jens Danielsen, hallo. Nui aajuna. Hallo. Tusaasinnaavinga? Hallo. Jens. Nii, tuaannaq. Aap, torrak. Jens Danielsen, Arnarulunnguaq qanoq ilisimatigaajuk? Ajornami Tamaani meeraattutali tuatsiartarnikuuipput. Ilaannigooriarlugu imatut akulikitsoqarmik tuartanngikkaluarlugu. Una angalarasiihamaha Qaaviarraaq mitermik taaneqartartoq. Arnarulunnguup anaanama ernerata ilaa uitaarinikuummagu uanga ataggattut utoqqarraanngornera tikillugu angalarasiiharnikuugakkit. Taakkua angalaqataahamanermini ilaanni annikitsunnguamik eqqaatsiartarnikuugaa Arnarulunnguaq. Kuno Rasmussenillu taavani Canadakkuni Alaskakkunni qanoq aamma atuakkiami oqaluttuanilu tuatsiartakkagut oqaluttuaratsiartarnikuugai naatsunnguamik aatsaat Arnarulunnguaq eqqaatsiarattarlugu imatorulukkua perroarriutinngikkalaarlugu tuatsiartarnikuuiga Arnarulunnguaq. Kisianni aatsaat maani aterpagguali Avanersuarmi Arnarulunnguarpaggi aamma puiorneqartoq kuanngitsoq akagumut. Allaat angallatit ilaata pujortuleeqqami tamaani taasartakkatta aterigaa Arnarulunnguamik atilik atsiunneqarramalluni. Tassa puiorneqanngitsoq eqqaamaneqarattartoq. Imatut eqqartukulaarneqanngikkalaarluni soorunami ataqqillugu aatsaat eqqaaneqarattartoq. Taamatut piginnaanneqartigisamanera naluneqannginnami tamaanngaanniit. Jens Danielsen, Arnarulunnguaq tassa illit ilitsoqqussaraat? Tassa tuarattarama meeraallungali ineramasunngornermi soorunami oqaluttuarineqartoq aattalu angalaqatigisamat eqqareerikkattuut ilaanni eqqaatsiaqattaramagit taavaniinnertik annertoorunngitsumik perroarriutigisannginnamikkit tamaanimiut nalugiga suna pinerlu pillugu angalasamanitik imaluunniit taamatut annertuumik angusaqarramagaangami soorlu imatut perroarriutiginagu inuunertik ingerlatiinnartaramikku. Taamaaginnaq inuttut assigiimmik eqqartuineq tusartarnikuuvoq. Jens, Arnarulunnguaq tassa Qaanaami ateerpassuaqarpoq. Kisianni massakkumut qanoq sunniuteqartigaa Arnarulunnguaq illoqarfimmut? Imatut aamma annertoorujussuarmik sunniutilittut nalugiga kisianni eqqaassuteqannginneraana taanna. Aamma eqqaassuteqaralaarpat annertuumik. Qanoq sunniuteqarsinnaasukkala. Tassa taamanikkut 90-ikkut qiteqqutilerneranni taakkua Kuno Rasmussenip angalaqatigisamasai Arnarulunnguakkut Qaaviarraakkut eqqaassuserneqarnikkaanut tunngasumik suleqatigiiffik aallarnersamasukkala Hans Larsen, Aksel Lund Olsen uangalu pingasulluta aallartissamasukkalagut Sisimiut Kommuniata aatsaat annikitsunnguamik aningaasamik aallarniutissamik tuneqagalaraasiit. Kisiannili ilarput toqukkut qimagummat Hans Larsen. Taanna suleqatigiiffik unittooramasoq aallarteqqinnanilu ajoraluartumik. Tassanngaakku isumaliortunga annertuumik tamakku angalaqataasamallutik eqqaassuserneqarsamanngitsut. Takornariat amerlasiartornerani aatsaat nalujunnaarnera tuggaaviarmata nunarsuatta sinnerani. Qaanaami Avannaata Kommunia suleqatigiillutik Thule Fondilu. Angalahamasunut, angutitsihamasunut. Taamatut, qanoq, ilisimagakkarsioqataasamasunut eqqaassuserneqarsamanngitsunik annertuumik suliassamik eqqaassutissamik illumi pilersitsinissaasiunniusamallugu tassanngaakku misissukka ilagiga. Tamakku piulersakkut Kuno Rasmussenikkut allallu angalaqatigisamasai Issittumi tamakkuninnga arnani angutinillu nunaminni Issittuni peqateqarsamanngikkuni angusaqassaaramajanngitsooralaarmata eqqaassuserneqaratillu taakkua kisimi angusisamasutut annertuutut. Qanoq pilluaqataartinneqarlutik nunarsuarmi inuummata, inuusamammata ukua angalaqatigisamasai annertunerusumik eqqaaneqaratik aamma taatsiarneqarinnartarlutik Eqqaassuteqaratittuunni. Taima isumalioqqusiviup Avannaata Kommunia peqatigiillugu Thule Fondillu pilersitsineqarpoq. Tassa kingullermik apeqqutigilaassavara katersugaasivimmik ammaaniarneq oqaluuserineqarpa? Tassa taanna eqqarsaatigipput. Illut ilaat atorsinnaasutut nalilersornili maannakkut. Tamakkununnga angalaqataasimasunik katersugaasivittut aqqummersivissaatut atuassatut piareersarlugu aallartinneqarsimavoq. Aap, Jens Danielsen Qaanaamut toqqaannartumik qujanarujussuaq attaveqarfigisinnaagassi. Ilissilu. Apeqqutigilaassavara qanoq igivisiuk taamatut ila katersugaasivimmik ammaaniarneq, taanna qanoq igivisiuk? Naluara Kim apeqqutigissanerlugu. Isuma assorujussuaq kusanarpoq. Aamma ilisimaneqarpoq nunatsinni aamma qimusserfiusuni ima ilisimasortatut kalaalerpassuit peqataasarnikuupput ukiorparparpassuarni. Taamaammat Qaanaarmiut Jensikkut taamatut isumassarsissimammata pilluaritsi, qanortoq iluatsilluarisiuk, isumaqarpunga pingaartorujussuusoq aamma nunatta oqaluttuarisaanerani pisimasut inuillu aamma sunniuteqarsimasut naak nuimatinneqanngikkaluarlutik taakkua oqaluttuassartaat katersorlugillu aamma takuneqarsinnaanngussappata assorujussuaq nuannerpoq tusagaq. Aamma Jensi takoqqilaarlugu nuanneq. Suleqatigilluarsimaqigatsigu Jensi qujanaq iluatsitsilluarisilu. Aap. Una nuannarivara oqarnera Qaanaami Arnarulunnguamik atillit ikinngillat. Tusarlugu taanna qanoq ippa? Nuanneq. Assut nuanneqaaq. Aamma ilumooqqami Jensi oqarami, immaqa eqqaassutissaqartuugaluarpat ila eqqumaffiginerusimassagaluarpaat. Aamma uagut eqqumaffiginerusimassagaluarparput. Taanna assorujussuaq nuannaajallannarpoq tusarlugu. Taamatut aamma eqqarsaateqartoq. Tassami taamatut pingaartitsisaq aamma. Ja. Tassa naammassiliivippugut Arnarulunnguaq immaqa Facebookeqartuugunimita immaqa opdatereerpiartarsimanavianngikkaluarpoq. Ila nipaatunnguugami. Aap. Unnuk manna qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Taamanikkussamut qilanaarpunga septembarip 22-anni uleersinissassinnut atuakkamillu saqqummersitsinissassinnut qilanaarpunga. Tassa unnuk naanialissavarput kisiat nunatsinni nipilersortartuni nalunnginneqarluartoq Ole Kristiansen Arnarulunnguaq pillugu aamma erinarsuusiornikuuvoq. Ataguli unnuk naggaserlugu Pauli Vilip Ole Kristiansen angerlarsimaffianut pulaaraa takusaqarfigilaariartigu. Unnuk naalluarisiuk sisamanngorpallu aallakaatitsilerutta isiginnaarluarisi. Arnarulunnguaq tassa uanga isinninngaanniit Avanersuarmioq Arnaq pinertoorujuk. Arnarulunnguup inuit sapiilluinnartut aalajangerluarsinnaasullu peqatigalugit angalanermi tupinnaannartumik isorartussusilimmut peqataasimanera Ole Kristiansenip soqutiginartippaa. Inuk sapiitsuliorluni tamakkiisumik iluatsitsissaguni inuk tamarmik peqataasariaqartoq imatut paasillugu arnaq angullu. Taakkuusariaqartut pissutigalugu aqqutaani nerusariaqarput atisai aallunneqartariaqarput taavalu taakkoqqissaajussaallutigu iluatsissappat angalanerat. Taannartaa soqutiginaqutaanut ilaavoq. Ukiut 40 matuma siorna Ole Kristiansenip inuusuttuaraalluni ateq Arnarulunnguaq aamma kinaanera quppersakkat ilaanniit soqutigilerpaa. Taamaniuna sisorartarallarama sukkut tamaanaartarnikuugama, taava sukkut tamaanaaleraangama eqqaajummertarpara Maani inoqarnikuunerluni imaluunniit aatsaat inoqarnerluni. Tassuunaartoqarnerluni. Taavalu taamatut imaattuleraangama, nå, usimaami ilaa ilisimasassarsiortut aamma inuilaarsuarmiittarput. Taavalu aatsaat immaqa tummarneqanngisaannartumiillutik. Soorlu taava eqqarsaatigilerparpakka taamani. Ole Christiansenip taalliani erinnianilu, tassa Arnarulunnguaq, ukioq 1988-89-imilu suliarivaa. Taava saqqummerpoq Pop-Uummataaruffimmit Nuusiava. Tassani ilaavoq. Taanna saqqummerpoq 91-imi. Ole Christiansen Arnarulunnguaq naapittuuguniuk suummita oqaluuserissagaluarneraat aperaara. Ilaa naluara. Olep Arnarulunnguaq kimut sanillersuussinnaaneraa aperiganni ima akivoq. Immaqa sumut. Immaqa avataarsualiartartumik arlaannut sanillersuussinnaavara. Imaaliallaannaq utersinnaanngillat qanoq iliallakkuni navialeriaannaapput. Taamatut kanniusunnga.